Gua nyaman nih, Bang. Nggak pernah mancing gitu. Tukang bius ya, Bang. Tukang bius. Jadi sempet pengen di ribut tuh, Bang, gara-gara orang mancing kita. Ngomong-ngomong. Ngomong bius, saya tahu nggak bius? Nggak tahu itu apaan itu bius. Hai sahabat Alkamila Channel, malam hari ini kita akan ngobrol dengan bertema Akamsi. Tahu nggak, Bang? Wow, apa tuh? Akamsi. Akamsi itu anak kampung sini, Bang. Oh, gitu. Bocah sini. Ya, nah tapi sebelum kita membicarakan Akamsi, jangan lupa subscribe, like, and comment. Sono, Bang, bukannya, Bang. Komen. Di aura-aurin juga boleh ya. Di sos, tetangga, pokoknya kemana aja pokoknya di aura-aurin, pokoknya jangan lupa ya. Terus, Bang, sebelum kita masuk ke tema pembicaraan Akamsi, perkenalkan nama saya Budi dan ini gue Kileong. Kileong. Kalau gue Mujai yang punya kembangan Gang Mawar. Wow. Sekarang udah kenal dengan nama-nama kita. Mungkin Akamsi ini dulunya punya cerita-cerita hiburan atau cerita-cerita lucu nih buat Abang Kileong. Kileong, Bang Mujai ini. Iya. Waktu masa-masa kecil. Waktu masa-masa kecil. Nih siapa dulu nih? Kileong. Nah, sebelum ke Bang Mujai, kita ke Kileong dulu. Oh. Jadi begini, guys. Saya sedikit mau ngasih cerita ya. Pada masa kecil itu cerita Kileong itu sedih, guys. Sedihnya apa tuh, Bang? Oh, banyak lah suka dukanya, kayak naik kebo. Naik kebo nih dikilik-kilik pantatnya ya kan. Jatuh. Wow. Jatuh nih. Bahaya. Bahaya. Tanya kebo nih kan. Zaman kebo dikit banget, banyak kebo tuh. Iya. Tau kebo nggak? Kebo yang gede kan? Kebo. Itu kebonya kebo bule apa kebo? Campuran kebonya. Iya. Nah, kebo nih kan masih kecil nih kan, masih kecil, zaman masih bocah. Nih kebonya di bawah ini, guys. Jauh, guys. Iya, nih kebo. Nah, kebo tuh kita naik tuh bareng-bareng ya kan, habis ngebak ya, habis nimbain. Wah, ngebak juga, Bang, itu, Bang. Ngebak apa ya, ngebak? Lu mana putih, guys. Ini sahabat Alkamila Channel. Lu mana? Pas ngebak aja nih. Ini sahabat Alkamila Channel nggak paham, Bang, ngebak kapan sih, Bang, ngebak? Ngebak itu bahasa sono, bahasa kembangan. Iya, apaan itu, Bang, ngebak itu? Biar ngebak paham. Kita mandi. Oh, mandi. Mandi air campur lumpur. Bang, ya bareng kebo. Maksudnya di kali gitu, Bang. Di kali ngebak. Bisa dikobakan, bisa wow. Di kali, pokoknya ngebak aja. Waduh. Kita habis ngebak, ya kan? Kita naik kebo dah biasa, kayak Tarsan. Ya. Jadi Bang Kileong habis ngebak terus naik kebo. Iya, naik kebo tuh bareng-bareng kawan-kawan. Iya. Bareng CS lah, CS ya kan. Kita naik kebo bareng-bareng ya, aneh ya, paling ganteng lah ya. Wow. Jadi gimana tuh, Bang, pas naik kebonya ya, tuh? Kita kan naik kebo bareng-bareng biasa dah, ya, masih bocah bangor ya kan. Iya. Bangor tuh aneh naik, tiba-tiba tuh pantatnya dikilik. Wow, kilik. Kan aneh lompat ya kan, jatuh. Kebonya kaget tuh, Bang. Katanya diinjek. Wah, kebo. Nggak begrek. Buset. Musuh kan eh. Aduh. Ini seperti ini nih, seperti ini tuh, lihat tuh. Mana? Tuh, oh, sama tuh. Sama seperti itu video itu tuh, video tuh. Megrek, Bang. Waduh. Tuh megrek bahasa apaan sih, Bang? Orang megrek. Tahu itu. Saya juga nggak tahu megrek apa itu. Bahasa kembangan, Bang ya. Iya. Jadi sebelum Kileong cerita lanjut lagi, lanjut ke Bang Mujai, tapi ntar dulu, Bang ya. Iya, iya. Ke kita dulu nih, Bang. Waktu masih kecil lah nih, Bang. Ngapain? Jadi berak kali. Bahaya. Dulu kita udah punya WC, Bang. Oh, bukannya jamban dulu. Dulu mah nggak ada WC, jamban. Pakai plastik. Ya, Emas dong berarti. Plastik. Dilempar aja ke rumah tetangga, Bang. Jadi Enggak. Tuh. Canda, canda. Enggak, dulu kita hobi mancing, Bang, masih kecil ya, Bang. Lu bisa mancing? Nah, teman kita sih, Bang, dulu yang sering mancing. Oh, teman yang sering mancing. Iya, jadi kalau gua nyaman nih, Bang. Nggak pernah mancing gitu. Tukang bius ya, Bang. Tukang bius. Jadi sempet pengen di ribut tuh, Bang, gara-gara orang mancing kita. Ngomong-ngomong bius, saya tahu nggak bius? Nggak tahu itu apa itu bius. Ya cari aja di Google, Bang. Oh. Tuh, ini kayak gini nih videonya nih. Iya. Tuh, tuh kayak gitu tuh, lihat videonya begitu. Oh, Nah, udah tahu kan di bus, Bang? Bius. Ya, di bius. Jadi tuh waktu gue ngebius tuh udah uber-uber, Bang, sama temen sekampung. Oh, kempet gitu nih. Iya, itu dia. Kempet ada. Iya, di uber-uber. Udah dah tuh, Bang. Udah situ dong, Bang. Nah, lanjut nih ke cerita Bang Mujai dulunya. Oh, kalau gua dulunya masih kecil tuh orangnya jahil. Oh, ngupil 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 gitu. Jahil suka nganuin orang, ngerjain orang, nyiram orang. Ngupilin orang. Bukan, orang lagi lewat, gua siram. Oh, ngupil. Buset. Itu siramnya pakai air apaan tuh, Bang? Air kamar mandi, pas udah begitu gue yang kena. Kok bisa, Bang? Imbasnya kepleset. Oh, jatuh, jadi Bangor juga, bangor. Iya, terus udah kepleset, pala gue bocor. Terus lucunya di mana, Bang? Itu pas gua nyiram, gua kepleset, udah jatuh. Oh, jadi dulunya nih sahabat Alkamila dia bangornya nyiram orang, Iya, pakai air. orang lewat di jalanan, di gang. Di gang terus. Iya. Habis nyiram lari jatuh kali, Bang, itu ya. Iya, itu. Kepala sampai bocor. Aduh, bangor banget sih masih kecilnya. Oh, kita kok. Buset, bedakan. Bener, nggak ada ubun-ubunnya nih orang nih. Yaudah, Bang, kita akhiri acaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alkamila Channel. Semangat dan sukses. Jangan lupa ya. Jangan lupa. Di like, komen, subscribe, di aur-aurin, di share.